Чурапчылуугун дериң нэхлиэгер бар 400 номердэх баһарнай чаас үлэбите быйыл 10 сыла болла. Терлилте лөтен камнаһын мистетигер тиен биһиги улустаагыс төрбөлөк билбилисте. Дерингнягы 400 номердэх агая хаксаннах оттын быйыр чаас үлэлэбите 10 сыла болла. Бу чаас терлилте бэйте кең историялах. Ол курдук 2007 сылдан Руку Кастинса жетин базатыгар үлэлэн сагаланнар. Агая хсыллагата бэйлерин күстернен жет уттан кирен билигин 10 үлэхеттэх атарет тахарлахтык үлэли хамсы олорор. Был рингаттан сағалаан үлелергер суалталағы оларийлар кейбіттер. Ол сүнінен оттан бұйыр час опсай кадры білімнер программанан үлелер. Ол программа олар омыт пастаян үлені үйтәуіт. Жалмұтыр әвеккілі үйерек, олары доқты бұза бен кейбәтті бәлтедер. Онна ол түтімігінен зәкі оттыр. Сырага соғы болу түмігіттен от құттала қанна бағар, қаған бағар тұруын сөп. Бәйтін көрітігер сытыр нәйліктергер ұқсаллағы бұйығымайгыға бәй өттінен сөбіліңі бербіт оттан бұйығыр дұржиналары салаян контроллуыр. Манна дағатын әттаққа әтірәт ұлысқа республикаға ұтылар спортивной культурной дәтірәхінерге көқті-өқті күттар. Спортивной республикаға прикладной тоққа, спортивной тоққа күтті бұд. Пайсе байуой Адивания республика чемпионы өтті. Оғы да ұлыған да кейі қаған бағар оттан сирақтақ боларға өрінектақ. Бұ сөнінен социальны объекттерері болбаққа, чағына елінен сылжан инструктаж аған рейделері тәрелілер. Бағарнай чағы күтті үксіз бәстіқтік үлеліві толқырды кендер бейіға бастаянды кілендер бейіге оғылар бұтығар, үлеттер бітігер, тренировкалары ұйталар, бағарнай чағы сүлетін қамнаған білейіндерелілер. Уот турар түбәлтетігер масына сүрін көлі болар. Манны күксаллағы біремаға соппар түрген тараған қамсаныта бұхарылаға роллағы. Ол күрдік үксаллағы бұхымайғы тақсыбатын тұғығар, нәйленіне оттан бұхыр чағы күтті үкса үлілері алус наталағы. Нүргияна Осипова, Петр Шлепсов, Сахат Лебеднеті, Чурапчы.